Okay, Assalamualaikum. Bersama saya Puan Roslia binti Hamzah dalam kursus GMS 5243 Workshop Management bagi chapter yang ketiga. Okay. Untuk chapter yang ketiga, kita akan membincangkan tentang layout. Okay, ataupun dalam bahasa lebih mudah untuk kita katakan plan sesuatu lah. Okay, so untuk layout ini antara subtopik yang akan kita bincangkan adalah berkenaan dengan guideline for building layout, iaitu berkenaan dengan panduan-panduan untuk kita kata plan dalam bangunan. Apa itu layout, production space layout, space layout untuk pengeluaran. Kemudian 3.3 dan 3.4 membincangkan tentang inventory, equipment and storage space. Okay, so this is the guidelines for building. Okay, for the building, kita ada location of the shop floor, kita ada infrastructure for the shop floor, and last but not least, antara yang mungkin kita kata bukan secara fizikal but somehow penting dalam kita nak memastikan our layout itu adalah layout yang selamat, iaitu health and safety on the shop floor. Okay, untuk location of the shop floor, okay, di mana susun atau seperti kedudukan shop floor itu, shop floor should be located separately within the proximity of the design, engineering and production department of the manufacturing business. Okay, maksudnya shop floor adalah tempat di mana pemprosesan dilaksanakan. Okay, dan biasanya di dalam design itu dia berada di kawasan yang strategik, yang membolehkan according to dia punya design tertentu, dan di dalamnya adanya jabatan-jabatan yang terlibat dalam pemprosesan bagi kita punya bisnes tersebut lah. Yang tu yang kedua itu dari segi lokasi. Okay, dari segi lokasi strategik lah kita kata, yang mengikut kepada desain-desain yang diperlukan untuk kita menjalankan kita kata bisnes tersebut. Itu yang pertama. Yang keduanya, kedudukan itu mestilah membolehkan staff to easy access staff. Maksudnya pekerja-pekerja ni mempunyai kita kata mudah untuk sampai ke lokasi tersebut. Bukanlah satu kawasan yang jauh ataupun ada restrict area, melainkan atas keperluan pembuatan itu sendiri. Enable the staff to access the shop floor conveniently, dengan mudah. Selain daripada location, so kita akan tengok tentang dia punya infrastructure. Di sini dia mesti ada building. Okay, kita ada building, dia ada bangunan dia, and biasanya dia build up of open space ataupun kita kata satu ruang terbuka for auxiliary devices. For the auxiliary device that cannot be installed inside the work area of the shop floor for safety purpose. Okay, kalau kata contohnya kan, kompresor itu tidak boleh diletakkan bersama because of dia akan menyebabkan risiko letupan dan sebagainya inside the building. So kita kena letak di bangunan yang bersebelah ataupun yang separate from the kita punya shop floor. Okay, biasanya for safety purpose lah. Okay, and make sure that all the cabling, housing, fans, dari segi kipasnya, daripada segi dia punya sistem penghawa dingin yang kita kata mencukupi, yang bersesuaian dan mempunyai penyambungan yang selamat. Sebab itu kita kata tadi, ada kalau internal cable, kalau perlu internal cable, kita akan letak dalam internal cable supaya tak expose yang boleh menyebabkan risiko kemalangan in future. Okay, and also you need to make sure that drainage system ni sistem pemparitan, supaya kalau kita ada kita kata
any kind of the fluid yang mengalir, especially air biasalah. Kalau air yang melibatkan chemical ni, kita tak boleh simply buang dalam sinki dan menyebabkan dia mengalir ke dalam longkang biasa, ya, tak boleh. Okey, pastikan kita ada drainage system yang properly, so that tidak ada air yang tersumbat ataupun kita simply tuang air dekat atas floor macam tu je, ya. Drainage system yang properly, ya. And then also we need to consider about the waste management system. Yang ni adalah sistem pengurusan hasil buangan. Okay, contoh macam kalau let's say that kita ada chemical, okay, bahan-bahan kimia yang terhasil daripada pemprosesan, semasa pemprosesan yang perlu kita singkirkan. Pemprosesan bahan kimia ini bukanlah satu pemprosesan yang boleh dibuat secara sembrono di mana kita boleh buang melalui sinki je, tidak. Biasanya kita ada satu sistem yang kita sempurna bagaimana kita dari segi storage sampailah pelupusan yang melibatkan kita kata third party yang akan kita upah ataupun kita hire in order untuk melupuskan bahan buangan kimia itu secara bersistematik supaya tidak menyebabkan sebarang kita kata kemudaratan kepada persekitaran dan juga mana-mana third party seperti manusia sendiri dan juga alam sekitar, haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan. Okey, yang seterusnya safety devices such as fire extinguisher ataupun active firefighting system such as the smoke detector, alarm, sprinkler, kan, semua itu perlu dipasang mengikut ketetapan yang telah ditetapkan oleh akta-akta tertentu such as under UBBL, Uniform Building by Law, macam gitu, yang diguna pakai di Malaysia ni. Ada sistem fire extinguisher yang bagus dari segi dia punya termasuk dari segi kedudukannya, cara kita nak letak je digantung, and then perlulah kita kata refill once in a year macam gitu, and ada kita kata proses audit secara berkala oleh pihak bomba untuk memastikan bahawasanya sistem alat pemadam api tersebut boleh diguna pakai bila mana keadaan memerlukan. Dan yang terakhir dari segi infrastruktur ini, kalau dalam slide ini dia mengatakan bahawasanya this facility can also have eating and establishment, restroom, smoking areas. Sebab tu kalau kita tengok dekat dalam industri, dia provide everything, almost everything. You ada klinik, kalau industri tu besar dia ada klinik kat situ, which is doktor dia hire untuk datang secara berjadual. Kalau tak ada doktor, dia ada nurse, at least dia ada MA kat situ yang boleh memberikan rawatan secara emergency if necessary. And then kemudiannya bersama dengan itu diletakkan juga sedikit hiburan, contohnya seperti tempat smoking area. Ada yang company yang lebih advance, dia akan sediakan tempat untuk main, untuk games such as kadang-kadang indoor game, tempat main ping-pong, tempat main what we call it tennis for example, macam yang ada dekat Intel, kan, sebab memberikan kemudahan untuk staff having some kita kata stress relief selepas pada kerja yang kita kata yang membebankan lah. Okay, so di samping itu dia menyediakan kantin, restoran sebagainya yang proper untuk memberi kita kata kemudahan yang mencukupi bagi semua staff. Okay. Dari segi safety and health pula, setiap working area itu perlu mempunyai air ventilation yang mencukupi. Okay. Maksudnya tak adalah kita masuk dalam keadaan yang tak ada tingkap, agak
tertutup macam tu, nanti dia akan menyebabkan kita senang untuk having stress and also kita tidak selesa. Okay, system to dispose solid and liquid waste and waste management tadi, system for release to any fire hazard that kita menyediakan assembly point, kita menyediakan bukan setakat assembly point, juga kita menyediakan laluan-laluan kecemasan sekiranya berlaku sebarang kecemasan di dalam kawasan industri, termasuklah kebakarannya, di mana bukan setakat menyediakan secara fizikal, juga kita secara berkala akan menyediakan latihan fire drill untuk memberi kesedaran ataupun juga untuk memberi pengetahuan kepada semua staf sekiranya berlaku sebarang kita kata isu ataupun insiden kecemasan. Staf telah dilengkapi dengan ilmu pengetahuan bagaimana kita nak menyelamatkan diri, okey, semasa berlakunya kecemasan tersebut. And also the shop floor juga dilengkapi dengan first aid, okay, any kind of the medical emergencies. So if terlibat dengan kemalangan, pekerja dapat diberikan rawatan secara kita terpantas untuk mengelakkan sebarang risiko berlakunya kecederaan yang lebih serius, kan. Okay, and last but not least, juga dalam shop floor perlu mengambil kira tentang housekeeping, so to keep the clean and the neat shop floor, sentiasa bersih supaya satu is dari segi mentalnya ataupun kita kata dari segi emosinya, dia akan memberi satu persekitaran tempat kerja yang kita rasa selesa, and also untuk mengelakkan sebarang bahaya kemalangan ni. Okay, itu dari segi safety. So what is a workshop layout? Okay, if you look at here. Okay, what is workshop layout? Okay, the primary objective of a layout untuk kita demark, untuk kita marking the entire shop floor area as per tasks which are done there. Untuk kita marking, kita kata section by section dan berserta dengan tugasan dia. And those layout should help in making it simpler. Okay, maksudnya layout itu bukan layout yang complicated, tapi dia memudahkan untuk semua staff, semua pekerja, any third party untuk kita mengenal pasti, untuk kita mengesan mesin, kedudukan alat, tool dan juga equipment yang diperlukan dalam kita menjalankan kerja-kerja semasa berada di dalam production floor tersebut. Okay, so okay, this is example of layout. Ya, kalau kita tengok, dari segi dia punya susun atur dia, so dia akan actually the purchase start from purchase. Kalau tengok daripada gambar rajak ini, purchase ni untuk purchase raw material, bukan purchasing, ini pembelian, perolehan pembelian untuk kita membeli kita punya raw material. For the purchasing, dia akan membawa kepada storage of raw material, and dia akan masuk dalam work area asal assembly untuk assembly line untuk tujuan pemprosesan. Selepas siap proses produk dihasilkan, dia akan dibawa kepada quality control area in order untuk kita buat test the quality, untuk kita pastikan the quality of the product dihasilkan memenuhi kita punya specification, and before it was packaging kepada packaging tertentu in order untuk memudahkan kita proses penghantaran kepada kita punya client, and before sebagainya dimasukkan dalam warehouse untuk kita buat sebagai inventory line. Okay, so this is the example of layout yang kita boleh guna pakai lah, yang standard lah secara generalnya diguna pakai di dalam industri. Okay, so why do I need a proper layout? Okay, kenapa pentingnya satu layout yang teratur ni, kan? Okay, yang satu adalah untuk kita influence, untuk kita mempengaruhi productivity of the workers. Imagine that bila kita masuk dalam tengok pesara kerja yang sangat teratur, yang sangat neat, yang sangat bersih, so kita ada mood untuk kita buat kerja properly, and also bila mood kita dalam keadaan yang bagus, yang dalam keadaan yang elok, maka kita akan ada tendensi untuk giving more to the production. Macam itulah. And then yang keduanya adalah untuk kita maximizekan the use of tool and machine. Okay, kalau awak letak semua
sekali agung macam tu, awak dah tak nampak dah kan tool tu kat mana, kedudukan mesin tu kat mana kan. Jadi kalau kita ada satu tempat di mana tool itu tersusun secara bersusun secara teratur, maka awak akan mudah untuk easy to get the tool and easy untuk return the tool. Okay, and then dengan adanya sistem yang kita kata arrangement yang sistematik for the tool and the machine, kita boleh mengurangkan risiko untuk kita kehilangan barang, okay, akibat daripada undue handling of tool and machine. Maksudnya pengendalian yang tidak elok ataupun kita tidak teratur macam kita kita rasa macam benda tu dah rosak ataupun dah tak ada, rupanya ada je tersimpan dalam kotak tu tidak digunakan. Wah, kita assume dia hilang, and then kemudian kita dah beli lain, wahai benda tu ada satu kotak lagi kita tak gunakan. Jadi kita katalah untuk decrease, okay, bila kita ada arrangement tu yang proper, tempat susun tu yang elok, mesin yang elok, susunan yang teratur, maka dia membawa kepada kurangnya risiko untuk kehilangan. Jadi kalau susun elok kita dapat okay, tool ni ada satu tak return. Jadi kita senang nak detect lah mana yang dah tak ada dekat tempatnya, and then senang nak detect siapa yang bukan setakat fizikal je, and then kita ada satu sistem di mana kita boleh kenal pasti siapa yang pinjam tool tersebut supaya ia boleh return kepada tempat asalnya, untuk kita katakan tadilah macam kita ayat yang ketiga tadilah, untuk kita mengurangkan untuk menghilangkan risiko kehilangan, okay, ataupun kita kata weakness dalam kita handling the tool lah. Okay, yang keempat, untuk kita minimizing hazard and material handling. Okay, sebab bila kita berada dalam persekitaran yang tidak teratur ini, risiko untuk berlaku kemalangan itu sangat tinggi. Tool merata-rata ke atas lantai, and then tool tajam letak macam gitu je. Nanti kalau kita tak nampak, ini kemudian bila kita nak sibuk nak cari dalam tu, kita tercucuk tangan, menyebabkan injury dan sebagainya lah. Okay, and yang kelima, maximize the utilization of space. Kita kata memaksimumkan penggunaan area. Okay, tak ada lah satu kawasan terlampau pack, satu kawasan terlampau loose. Jadi kita fully utilize area yang ada. Okay, yang keenamnya, bila proper layout akan membawa kepada maximize the inventory control of the shop floor. So maksudnya tak ada lah nanti ada inventory, ada stok yang dah bertimbun tidak keluar. Awal kita assume stok tu tak cukup, tapi hakikatnya stok tu banyak lagi ni, tapi tidak keluar. Tapi kita tak notice pun, sebab apa? Kita improper handling of the stock. Okay. Okay, now we go for the 3.3, which is membincangkan tentang production space layout, ataupun kita kata ruang untuk pengeluaran, plan ruang pengeluaran. Okay, plan ruang pengeluaran ni dia kata adequate production space, satu production space yang sempurna ataupun kita kata yang proper. The shop floor akan menghalang crowding, atau kita dia akan jadi macam cluttering macam tu, ataupun too packed, as well as limit, dan juga dia akan mengurangkan kita kata potensi untuk berlakunya kerosakan akibat daripada aksiden. Kerosakan yang dimaksudkan ni bukan setakat kerosakan alatannya, any kind of damage, termasuklah dari segi safety and health issue of the staff itself, kan, macam gitu kan. Proper satu shop floor yang proper plan, adequate proper plan ni, so dia akan mengurangkan risiko untuk berlakunya sebarang kemalangan lah, macam gitu. Okay, kita slide seterusnya. Okay, dan in order untuk kita design, untuk kita design atau mereka bentuk shop floor tersebut, production ni ada banyak beberapa perkara yang kita kena ambil kira, antaranya dari segi bilangan staff dan juga pekerja, okey, dekat kawasan tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, kita kena tengok jumlah mesin dan juga saiznya. Kadang-kadang kita tengok jumlah tu tak banyak, tetapi saiz tu sangat besar, so dia makan ruang banyak lah kan. Jumlah mesin dan juga saiznya. Yang ketiga, scope, size and sequence of production. Dari segi kita kata berapa bilangan
produk yang bakal dihasilkan dalam satu masa Okey, yang tu. Yang keempat, bilangan workbench yang diperlukan, kabin, meja yang diperlukan untuk yang menyumbang kepada pemprosesan tersebut. Itu yang keempat. Yang kelima, di mana tempat penyimpanan tools dan juga personal, barang-barang personal bagi kita punya pekerja, contoh seperti helmetnya, uniform, Google, dan juga barang-barang private, contoh macam dia punya barang personal, like dia punya handbag dan sebagainya. Yang tu kita kena ambil kira. Even though nampak macam lah handbag pun nak ni ke, tak, sama juga macam kalau tengok kita ambil pulau, kita ada sediakan loker untuk kita simpan kita punya safety boot, atau juga mungkin kita simpan kalau kita nak masuk dalam bengkel, kita boleh simpan kita punya bag, okey, yang berharga, so that kita tak perlu risau yang dia akan hilang. Kita ada proper place yang macam itu supaya staff bila dia masuk dalam production, dia tak perlu risau dari segi safety of dia punya belongings kan, barang-barang peribadi dia. Okey, dan yang seterusnya, yang keenam, adjacent facilities such as facility kemudahan-kemudahan lain, contohnya seperti kantin, restroom, tempat makan lah, eating spaces tu, tempat makan, restroom, toilet dan sebagainya, smoking area. Okay, which is this one, yang ketiga-tiga ni akan memberikan impact yang besar kepada pekerja, sebab yang ni lah bila kita penat dah buat kerja dekat shop floor ataupun dekat production floor kan, biasanya bila kita dapat tea break ataupun kita time break tu, time tu lah kita nak makan, kita kata nak makan properly, time tu lah kita nak having rest untuk boys ataupun lelaki yang smoking tu, mungkin time tu lah dia nak berasap sekejap macam kita, even though smoking is dangerous to your heart kan, macam itulah. Okay, yang seterusnya, adequate space and pathway to the facilities, entry and exit routes to the work area. Okay, bear in mind that time by time dalam production floor ni kita akan ada satu keadaan di mana kita mungkin akan mengubah kedudukan ataupun kita membawa keluar mesin tersebut untuk tujuan maintenance yang perlu dibuat di luar, untuk kita menyusun atur untuk pergerakan staff, untuk pergerakan mesin kita. Jadi awak kena ambil kira lorong yang ada, laluan pathway yang ada itu, kita mampu untuk menyediakan laluan yang proper kepada facilities ataupun people ataupun staff ni untuk bergerakkan dengan selamat. Okay, and additional place for new machine. Kadang-kadang kalau you tengok dekat satu-satu area tu, you rasa macam dia tak fully utilized kot, ada bahagian-bahagian yang macam masih kosong. Sebab those place biasanya kita akan place new machine for design or increase the volume of production. So in future lah, maksudnya dia tak boleh disusun secara pack semua sekali duduk 100% dah fully utilized. Sebab kalau dah 100% fully utilized, if kita ada planning untuk mengubah kita punya pemprosesan ataupun production, highly possibility kita akan kena tambah area lagi lah macam gitu. So ini dari segi macam mana kita nak mereka bentuk layout bagi satu-satu tempat pengeluaran ataupun shop floor ni. Okay, so dari segi jenis production floor ni, kalau tengok kat sini kita ada product or assembly oriented layout. Yang ni berdasarkan pergerakan produk kita. Okay, dan biasanya kita ada extra, ada identiti lah kalau melibatkan produk layout ni. So kita ada AGV kat situ. AGV tu maksudnya contoh seperti conveyor yang akan memudahkan pergerakan kita punya produk. Yang kedua ni kita ada process oriented layout, yang ini berdasarkan kepada method of manufacture of the product. Okay. Seterusnya, ini adalah contoh di mana product or assembly oriented layout, di mana barang yang masuk material in akan masuk kepada manufacturing, assembly ataupun processing, packing, and then kemudiannya kalau nampak kat sini, ini adalah dia punya ni lah, kita kata AGV lah, conveyor dan sebagainya. So kita nampak macam proses of assembly, and then kemudiannya product out, dan akhirnya produk ni akan keluar. At the same time, kalau memerlukan maintenance, here ada maintenance di mana dia akan support dari segi maintenance for the workstation of a shop. Okay, macam itu Itu dari segi product or assembly oriented layout. So
gitu. Kalau produk dari segi, kita kata dari segi kriteria ataupun kita kata sifat yang ada pada produk, characteristic of the product or assembly oriented layout ni, it was designed in the linear fashion. Linear fashion ni maksudnya kita tak akan nampak cabang-cabang lah, kita akan nampak one way je. One way maksudnya daripada satu dia start starting here, so akan bergerak ke depan macam gitu. Itu maksudnya linear kan. Okay, and then the workstation or workbench are located in the sequence where the product manufacturing is carried out step by step after the others. Maksudnya kita punya workbench ataupun workstation akan disusun sepanjang kita punya AGV atau kita punya production line tu, so that dia akan, kita nampak bila dia bergerak daripada satu stage kepada stage, dia akan nampak increment sampailah dia siap macam gitu Asal for mass production. Okay, this layout ni sangat sesuai untuk production yang banyak macam gitu, supaya simple, dia simple, di linear production dia very simple, tak akan mengalami sebarang kita kata circular dan sebagainya. So once dia pergi ke next, dia akan bertambah lagi satu, siap next, bertambah lagi next, bertambah lagi macam gitu. And cannot ada the demand change smoothly. So kalau you ada demand untuk perubahan, tak boleh buat immediately. You need to plan so that the next batch baru boleh ada perubahan. Untuk batch yang dah jalan ni tak boleh berubah. Macam itu sebab susah dia nak recall balik produk yang dah ke depan tu, dah mengalami stage yang seterusnya lah. Okay, yang ini pula adalah, kalau you tengok nampak macam sama, tapi tak sama Ini adalah process oriented layout. Sebab kalau you tengok tadi, area yang ini, kawasan ini memang terrain, tapi nampak terrain in, so kita ada macam orang maintenance over here, so dia buat maintenance tempat lain kan. This one is the machine, they go for the next process, and then pergi packaging, and then product up. Di sini consider sebagai packaging lah. Kalau nak kata packaging tu tak langsung, tak boleh lah kan, so packaging. Tapi prosesnya material in, dia akan mengalami proses of manufacturing, biasanya machining lah machining, proses tertentu, different proses, dan proses-proses tu dia akan bawa kalau kat sini tak ada conveyor and dekat sini hanya untuk tujuan of packaging sahaja, and then sebelum produk dikeluarkan. Macam gitu. Let's say dah ada, tak boleh dah patah balik. Ada possibility kalau pergi sini, boleh pergi sini, tak ada masalah Okay. Okay, so kalau kita tengok kat sini, what is process oriented layout? It was made by a group of machine and tool. So it performs similar or all function required to complete a single stage in the process, and then flexibility to manufacture different products at the same time. Okay, sebab dia katakan dia ada mesin contoh, dia ada mesin milling, tetapi yang part yang dia hasilkan tu mungkin different size, different part, tak ada masalah, tapi dia nak lakukan proses milling. Okay, first group masuk untuk produk A, second group masuk untuk produk B, tak ada masalah. So maksudnya perubahan itu bolehlah dilaksanakan dalam tempoh yang sama, tak ada isu. Okay, macam gitu. It design needs careful study of the production planning and material handling sequence. Biasa tapi mostly because kita nak senangkan dari segi dia punya clamping device, setting dekat machine dan sebagainya, biasanya kita akan habiskan batch by batch. Lihat satu batch, sikit lah batch yang sedikit ni. Hari ni kita boleh buat 2. Contoh hari ni kita boleh buat machine 2-3 part yang berbeza, tak ada masalah. Tapi biasanya kita akan ambil satu part ni, habis satu part ni baru kita habis part yang kedua, baru kita pergi part yang ketiga. Itu maksud dia. Okay, so dari segi 3.4 pula membicarakan tentang inventory, equipment and storage space. Okay, so for the inventory, equipment and storage space ni, kalau kita tengok kat sini, apa itu inventory? Inventory stock, equipment punya peralatan. Storage space ni adalah tempat penyimpanan, and staff facilities ni dari segi kemudahan untuk pekerja lah Okay, shop floor inventory. Okay, bagi stok lah yang ni untuk kita kata penyimpanan stok. Stok ni nak kata banyak sangat tak boleh, sebab dia tak bagus. Kita takut ada timbunan stok, berlebihan stok. Nak tak ada langsung pun tak bagus. Okay, walaupun at the end sebenarnya kita kalau boleh nak zero inventory, tapi sebenarnya susah sikit nak buat zero inventory ni, sebab kalau zero inventory umpama kita kena make sure that supplier kita boleh supply barang immediately, just in time. Tapi dalam dunia keadaan sekarang ni macam agak susah lah untuk kita supply barang just in time ni. Sebab tu kita kena harus simpan stok sikit. Stok dari segi raw material, stok dari segi kita punya produk,
supaya kita, kalau stok dari segi material, maksudnya kita tak nak material tu putus lah, kita punya raw material itu putus untuk tujuan production. Kalau produk tu kita tak nak nanti, kita tak boleh supply kepada klien bila mana client suddenly minta extra because of dia punya demand tinggi, for example. So kita standby untuk kita supply kepada client if necessary. Itu maksudnya. Itu sebab tu pentingnya inventory ni. And dia ada dia punya calculation dia, and dia ada dia punya sistem dia, so that macam saya kata lah, inventory yang masuk dulu kena keluar dulu. Tak boleh inventory stok yang masuk dulu tu keluar kemudian. Nak ambil yang mana-mana depan dulu, tak boleh. Cara penyimpanan dia, yang masuk dulu, bila kita nak masuk seterusnya, kita kena pastikan yang belakang tu dah bawa ke depan. Yang terletak ni kita letak di belakang, supaya yang belakang tu boleh keluar dululah, macam tu. Aims to minimize the average cost as, tapi dia memerlukan cost lah, sebab dia kena ada storage area. Jadi tujuan shop floor inventory adalah untuk mengurangkan dia punya objektif adalah untuk mengurangkan the average cost as per the times, as well as satisfy the demand of the product. Okay, even though inventory sebenarnya macam satu burden tau kepada manufacturer, tetapi actually inventory ni secure lah, macam kita kata standby lah, standby dalam keadaan emergency. Dia biasanya akan melibatkan 20 to 30% of its original cost lah, maksudnya ada costing yang diperlukan di sini. Sebab tu dia kata if possible kita nak zero inventory, tapi kalau zero inventory ni you berhadapan dengan risiko supply lambat, ataupun you tak boleh nak bekalkan dengan cepat kepada you punya client, so you sedikit rugi dari segi time lah kat situ ya. Okay, yang seterusnya dari segi kawalan inventory. So kawalan inventory stok, sebab tu kadang-kadang orang kata kan, nak kira stok, biasanya stok turnover ni biasanya kita akan perform at least dalam 4 kali setahun, dan biasanya dilaksanakan secara quarterly lah. So 3 bulan sekali kita akan tengok berapa stok yang kita dah ada, sebab daripada situlah kita akan dapati ada stok yang perlu dikeluarkan, ada stok yang dah mencapai limit dan sebagainya. Tu you need to process kita jalankan proses untuk tindakan seterusnya lah kan. So kan little extra stocking of the material caters the unexpected demand. Dia kata kadang-kadang spare lebih ni, spare bahan yang lebih kita boleh berstandby untuk unexpected demand, permintaan yang tiba-tiba mai, macam itu. Tak adalah awak terputus berkalan untuk awak supply. Okay, sequence dari segi the flow of material within the shop floor, the sequence should be as short as possible. Janganlah daripada setempat tu stok punyalah jauh sampai you kena jalan berapa kilometer, berapa meter ini untuk dapatkan stok, sebab dia akan menyebabkan masa yang tinggi. Jadinya storage area ni tak boleh jauh daripada punya shop floor production layout, sebab dia akan menyebabkan time consuming in order untuk dapatkan stock if needed. Okay, dari segi equipment pula, shop floor equipment pula, pastikan equipment yang kita ada tu akan membantu pekerja lah make the best product, bukan equipment yang saja-saja. Sebab apa? Sebab cantik tak boleh equipment yang ada dekat production floor, pastikan equipment yang akan membantu untuk menghasilkan the best product. Okay, yang keduanya efficient, manufacturing efficient and increase productivity. Okay, equipment yang ada itu perlu kita kata equipment yang boleh kita kata mempercepatkan pemprosesan, which dia akan membantu pada productivity lah, memudahkan manusia, human being kan. So kita ada simple machine yang digunakan, tool yang digunakan, equipment khas yang digunakan adalah untuk membantu kepada penghasilan produk dengan lebih cepat, macam gitu. Equipment can be purchased or leased depending on the length of the type activity it will contribute. Saya bagi mudah je. Ada yang kita purchase, ada yang kita boleh lease. Lease ni maksudnya kita sewa. Okay, kenapa kita sewa? Kenapa kita tak purchase? Contohnya seperti mesin photostat. Orang tu biasanya company dia tak nak beli mesin photostat, sebab bila kita beli mesin photostat ni dia complicated sikit. Dia ada dia punya services yang kena jaga kan, and then dia ada dia punya maintenance, and those maintenance bukan buat yearly pula tu. Ada yang kena buat monthly, ada yang buat quarterly, ada yang buat on demand. Maksudnya macam dia punya what we call it roller kan, roller pada mesin photostat tu kan, dia bukan
bukan bergantung kepada kepada tempoh masa. Biasanya dia bergantung kepada penggunaan. Lagi banyak kita fantastic atau print, lagi cepat dia punya kepala what we call roller head tu akan rosak kan, perlu replacement. Jadi sebab tu banyak company macam kita yang Balik Pulau for example, dia lebih prefer untuk lease the equipment, sebab bila kita lease biasanya the supplier akan bekalkan maintenance, fully maintenance. Jadi kita tak perlu nak simpan, nak pening kepala nak cari costing untuk maintenance. Jadi yang kita bayar by bulk tu dekat those company yang leasing bagi kita sewa tu, dia akan include bersama dengan dia punya maintenance and services. Jadi kita jimat sikit lah di situ. Okay, kalau kita beli terus bermaksud kita kena tanggung semua services and maintenance cost dia. Okay, shop floor should be accommodated with the necessary equipment. Semua beli. Contohnya kalau nampak macam perlu ke shop floor ni ada apa kita kata tempat rehat dan sebagainya, perlu, sebab dia merupakan satu keadaan macam saya kata quick release tension for this staff. Kadang-kadang kita buat kerja tu terlampau stress, so some of the staff tu need some kita kata entertainment, ada hiburan untuk dia release some stress supaya dia boleh masuk comeback dengan keadaan yang lebih bersemangat berbanding dengan sebelum tu lah. Okay, and number of, kita kena ambil kira juga number of workstation vary, perbezaan-perbezaan yang ada pada setiap workstation. The inside workstation include workbench, desk, testing, assembly workbench, technician, computer workbenches to name a few. They also include conveyor belt, workstand, termasuklah kad dan sebagainya. Itu antara equipment yang perlu ada lah. Okay, now we go for the next slide. Okay, dari segi storage space, storage space required to keep the raw material as well to keep the finished product. Okay, storage ni kalau tengok dekat dalam production ni dia bukan setakat untuk simpan produk yang dah siap, tetapi juga untuk simpan raw material. So maksudnya kita ada storage for the raw material, at the same time kita juga ada storage for the finished product, part yang dah siap. Okay, must be adequate for the staff to move around, so dia allow janganlah sampai tahap kita simpan sampai staff tak boleh nak move dekat situ, nak ambil, nak kita kata nak retrieve balik raw material simpan tadi sebab kita nak guna kat production, ataupun nak take off the product sebab kita nak bawa dia keluarkan, nak supply dia kepada klien, tak boleh pula. Okay, maksudnya pastikan our storage ada pergerakan, ada laluan pergerakan yang memudahkan staff kita untuk take off the stock ataupun inventory ada kat sana. Dan must be include with the local rack and shelf untuk tujuan kita nak simpan barang peribadi staff, kita kata, dan juga PPE dan sebagainya. And must be, semua tempat ni must be safe and organized, bukan setakat storage dengan kunci tak ada, dengan kepala locker tu, pintu locker tu rosak dan sebagainya kan. Mestikan make sure that everything yang kita simpan, contoh kalau kita nak simpan material pun pastikan yang berat dekat bawah, yang ringan dekat atas. Kalau kita nak simpan produk pun begitu juga. Okay, and then kalau ada produk secara batches tu yang what we call it, yang easy access, yang selalu banyak digunakan kan, kita akan keluarkan kat depan sebab senang nak ambil. Yang jarang digunakan kita boleh simpan di belakang sikit supaya dia tidak mengganggu proses kita nak ambil barang yang paling kerap digunakan. Macam kita nak Okay, so dari segi place for shop floor staff facilities. Okay, kalau kat sini dikatakan a very good production floor must provide with the various necessities such as cafeteria, restroom, first aid, smoking area, cleaning, itu semua kena ada. So macam saya kata tadi, apa kumpulan dia untuk kita memberikan kita kata bring the very good mood to the staff in order untuk kita get the higher productivity from the staff. Okay, should be set up at the appropriate location with adequate space so that they do not interfere the usual manufacturing workflow. Even though kita dah standby, kita dah buat restroom, kita dah siapkan smoking area, kita dah ada first aid dan sebagainya, pastikan tidak mengganggu aktiviti asas iaitu production flow kita lah. Facilitate impact directly on the performance. Okay, nampak macam mudah je kan, nampak macam takkan lah restroom je kot, tapi kita nampak macam kalau restroom tu bersih, so dia akan memberikan mood yang
positif kepada staff. Biasanya macam itulah. Okey, kalau cafeteria hidang makanan yang sedap-sedap, yang berbaloi untuk dia beli, so that one pun akan memberikan, kita kata, happiness kepada dia punya staff. Okey, dan yang keempat, set as per the industry standard. Okey, even though kita nak prepare a very good environment for the staff, pastikan dia mematuhi standard yang telah ditetapkan oleh badan-badan tertentu seperti FMA, seperti Factory and Machine Act 1967, UBBL, Uniform Building Bylaw 1984, Akta OSH, Occupational Safety and Health Act 1994, di mana dia mengambil kira kepada do and don't mengikut keperluan-keperluan tertentu lah. Maka dengan berakhirnya slide tadi, so kita sampai di hujung video kita kali ini, iaitu membincang pasal layout yang berkenaan dengan layout. So thanks for listening. So I will give you with a sort of question in order untuk kita recall balik apa yang telah kita discuss di dalam video kali ini. So till then, meet you in the next video. Bye. Assalamualaikum.